Hello, bayasong. Tei Target Kokborok no lamsogo. Tini 11 tarik, 12 mas 2023 ni nokno house ending, tai normal guti, tai hit guti, norokno bebakno rinai, tai house ending bahai khe kari norok abono phunuknai. Hwnkhe bayasong channel o norok kwtal wngwi tongo, channel subscribe khaidi, bell icon click khai notification manwi swkang tongdi phaisong. Hwnkhe bayasong chwng chini no chwng suru khaisinai, hwnkhe bayasong norok lam chawi tongdi chini channel o. Hwnkhe chwng tabuk nailainai swkang thanaini. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na oro chwng thanai o chwng success mankha hinwi house tai ending o. Hwnkhe chwng ending o chwng success mankha chwng bayasong norok nugwi mano. Hwnkhe norok bahai khe house o ending o success mankha abo chwng norokno phunukna thang tong bayasong. Hwnkhe norok channel o kwtal wngkha channel no subscribe khaidi, bell icon click khaidi, notification machot khe tongdi. Bayasong chwng chini video no chwng suru khaima sao chwng sulai lai. Hwnkhe bayasong Tei Target Kokborok channel nokno lamsogo, norokno jotono lamsogo, norok ano support khaima bagwi taksu jora tei chwng success manwi tongo, hwnkhe norokbo omo hai khe jodi ano support khai tongkha hwnkhe chwng sabrumno success manwi tongnai, hwnkhe chwng loss wngya wngnai. Hwnkhe norok ano hamjakma tei chubama rima bagwi norok ni sab somoi support tongma bagwi chwng success mano, chwng loss wngya wngwi tongo, hwnkhe bayasong chwng preview o result nai nai nai, hwnkhe norok video no chajakha hwnkhe channel no subscribe khaidi, bell icon no click khaidi, notification mano. Hwnkhe norok video no share khaidi, hwnkhe bayasong norok no ang oro tabuk puila ni simi detail khai sai khna nai norokno je norok sai mano je house ending bahai khe kari norokno ang phunuknai. Hwnkhe bayasong norok channel no chajakha hwnkhe subscribe khaidi, bell icon no click khaidi, notification mano toni. Hwnkhe bayasong norok oro nugwi mankha na. Thanai 9 tarik ni simi chwng romkha hwnkhe, soi, sat, 4 tarik ni simi 9 tarik jora chwng oro bahai khe house ending man chwng norokno phunuknai. Bayasong norok channel no chajakha hwnkhe chwng subscribe khaidi. Hwnkhe bayasong norok nai tongdi oro channel no soya karwi. Hwnkhe puila chwng nailainai je 46 bai 83 bahai khe phai. Hwnkhe naidi 83 tei 46 bahai khe phai. Hwnkhe 46 no chwng naidi tola o jodi 2 plus 2 khai khe 4, hwnkhe second house o thangkha chwng thanai o. Hwnkhe tarpore chwng khainai nainai chwng je oro second o thangkha hwnkhe chwng second ni goti no chwng tei waisa romphinai naidi. 46 no chwng plus khaikha hwnkhe, kwcharo plus khaikha hwnkhe 0, hwnkhe chwng 0 house, 0 ending chwng oro mankha, hwnkhe double chini oro success. Hwnkhe chwng oro haino hai 0 bai 0 no plus khaikha hwnkhe 0 wngo. Hwnkhe tei kaisa, 5 bai 0 no chwng plus khaikha hwnkhe 5 no wngo. Hwnkhe 5 bai 0 no chwng plus khaikhe 5 no wngo. Hwnkhe chwng oro haino hai 5 house chwng oro success mankha bayasong. Hwnkhe oro 5 house haino hai success, hwnkhe chwng o bai obono tabuk nailainai. Hwnkhe 5 plus 6, sorry, 5 plus 1, hwnkhe 6 mano. Hwnkhe 6 plus, 1 plus 1 plus 7 khaikhe 8 mano. Hwnkhe 8 tai 5 ni chwng jaga naitugwi naikha hwnkhe chwng naidi oro 54, oro 74. Hwnkhe chwng oro khakao success manliya hinwi. Hwnkhe chwng oro 6 tai, 6 tai 8 manmani. Hwnkhe bayasong khakao obo go chwng miss wngkha hinwi. Hwnkhe chwng haino hai nailainai. Naina thangwi thangkha hwnkhe obo bai obono chwng nailainai. Hwnkhe bayasong naidi 5 4 no plus khaikha hwnkhe 9, hwnkhe 7 4 no plus khaikha hwnkhe 1. Hwnkhe naidi oro 9 ending 9 house, hwnkhe chwng oro second o success mano. Hwnkhe bayasong norok nai naidi kaham khe video no. Hwnkhe 7 0 khaikha hwnkhe 7 no, hwnkhe jodi 6 plus 9 khaikha hwnkhe, 6 plus 9 khaikha hwnkhe 4, 14 phaio hwnkhe 4, hwnkhe naidi norok oro Hwnkhe bwswk phaikha hwnkhe 7 ending chwng first round no success. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na omo hai khe norok sabrum success nana hwnkhe video channel no subscribe khai tong tei bell icon no click khai tongdi hwnkhe tini ni house ending tamo phai chwng abo tabuk nailainai. Hwnkhe bayasong norok channel no chajakha hwnkhe channel no subscribe khaidi, like khaidi, comment khaidi. Hwnkhe bayasong chwng tini ni hwnkhe 6 7. Hwnkhe kwcharo chwng 6 7 no plus khaikha hwnkhe bwswk phainai chwng abono hisab khailainai. 6 bai 7 no plus khaikha hwnkhe 13. Hwnkhe bayasong chwng 13 kaisa mankha. Hwnkhe oro tai kaisa chwng nailainai 8 plus 3. 8 plus 3 no chwng plus khaikha hwnkhe 8 bai 3 no plus khaikha hwnkhe chwng 11. Hwnkhe bayasong chwng oro twma twma mannai ri o. 1 house tai 3 house chwng mano. Hwnkhe 1 ending tai oro bo 1 ending. Ani hisab hai phano chwng 3 ending thwngnai. Tamoni khe 13 bai 11 chwng manjago. Hwnkhe bayasong channel no subscribe khaidi, bell icon click khaidi, notification mamani khe toni. Hwnkhe chwng tabuk thanglainai chwng norokni house ending no. Hwnkhe norok tini 3 tai 1. Hwnkhe obono no house ending hinwi ma uansuknai bayasong. Hwnkhe house tai ending obono. Hwnkhe norok naidi, norok nang 3 house 3 ending 1 house 1 no tini phainani chance tongo bayasong norok joto hit rinai, hit rinai mano. Hwnkhe norok nugwi mankha na 3 house 3 ending 8 house is ending. Tini bagwi hwnkhe chwng tabuk thanglainai chini kaisa juai ni goti o. Hwnkhe bayasong norok house ending kari mani bomai khe kari norok nugwi mankha na. Hwnkhe bayasong khaka o ang thanai sonibar o norokno goti rijak liya hinwi tamoni hwnkhe ani bo kaisa program tongmani bagwi aro attend khaimani bagwi norokno goti video swnam maliya hwnkhe. Abagwi hai phano ani house ending no norok follow khai norok success mankha na hinwi khaka o. Hwnkhe bayasong norok sob somoi ani house ending no follow khaidi, ayang khe ani Telegram channel o norok ano message khaidi, hwnkhe Telegram join wngdi, hwnkhe norok ano message khaidi, hwnkhe norokno aro phano norokno house ending ang type khai rijaknai. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na je house ending tamo ni, hwnkhe bayasong tabuk chwng thanglainai. Juai do, juai bo chwng kisa follow khaina nango, juai chwng follow khaiya hwnkhe wngya, hwnkhe juai ni goti bo chwng waisa waisa phaio, abo bagwi juai ni goti no bo chwng follow khainai, hwnkhe bayasong norok juai ni goti norok follow khai naidi, norok juai ni goti bo success mannai hinwi, hwnkhe thanai o norok nugwi mankha na norokno juai ni goti follow khaidi khaidi hinmani norok khlaiwi no success wngkha. Hwnkhe naidi oro thanai o juai o 57 tai 22. Hwnkhe 57 22 chwng naidi. Omo hai khe jodi phaikha khe waisa waisu oboni 10 khai phaio 67, hwnkhe tai 47. Hwnkhe tai kaisa wngkha de, hwnkhe tai kaisa bo mai khe phai, hwnkhe 56, 58. Omo hai khe phaio, hwnkhe ulta khai bo phaio. Omo hai khe rok goti onek rokom khaiwi juai ni goti kogo. Hwnkhe bayasong norok follow khai thangdi. Hwnkhe tabuk chwng thanglai sinai aswk bisi kok sayawi chwng chini goti o. Hwnkhe bayasong tini ni norok bagwi goti wngkha de, norok nugwi mankha na, norok je sanmani abono wngnai, hwnkhe norok chajak khe play khaidi, chajak khe norok play ta khaidi. Hwnkhe tini ni norokno hit goti wngkha de, tini ni hit wngkha de bayasong, hwnkhe 82, 84, tarpore 02, 04. Ani hisabo obo twi rok phainani kuno chance wngjaya. Haiphano norok play khaina hwnkhe khaidi, play khaiya hwnkhe ta khaidi do. Bayasong aswkno kok. Hwnkhe norok abo play khaina muchungkhe norok play khaidi booking. 3 day booking kintu. Obo booking si bayasong. Obo 3 day norokno rikha booking thwngna bagwi. Obo 3 day o norokni phainani chance tongo. Hwnkhe bayasong norok obono jodi phainani chance wngkha hwnkhe play khaidi. Hwnkhe phainani chance wngya khe norok play ta khaidi. Hwnkhe 3 day ni bagwi abo norokno rikha. Hwnkhe bayasong tabuk chwng haino hai thanglainai normal goti o. Normal goti wngkha de bayasong tini salo 22 norokni phainani chance tongo, 20 phainani chance tongo, 15 phainani chance tongo, 74 phainani chance tongo, hwnkhe 10 phainani chance tongo, 59 chance tongo, hwnkhe 09 chance tongo, 61 bo chance tongo, hwnkhe 076868, hwnkhe 95, tarpore 03, tarpore 46, tarpore 11. Hwnkhe bayasong tini salo 11, 61, 15, 68, 10. Abo mane actually phainani chance tongo ani hisabo FR yakhe SR o. Hwnkhe tai rok jodi naidi FR o phaiya khe SR o phai mano guti, obo hai se system. Hwnkhe oboni bagwi no norokno obono ma rwo. Hwnkhe bayasong norok jodi just thwngna hwnkhe norok thwngwi mano je abono, naidi, 1 house ni guti wngkha de norokno rinai. 1 house ni, sorry, 1 house ni guti norok thwngna hwnkhe ani sao to, 10 11, 13, 15, tarpore 18, tarpore 19. Obo norok play khai mano ani hisabo, hwnkhe norok chajak khe abo norok bo play khai di. Hwnkhe tabuk norokno 3 house ni guti wngkha de, norok 30, 31, hwnkhe 31, 31, 31, 33 pair bangkha, hwnkhe 38, tarpore yaphro 37, 38, hwnkhe 30, 30, 38, hwnkhe 38, hwnkhe 36. Obono play khai mano bayasong, ani hisabo obono phainani chance tongo hinwi ma hino. Hwnkhe bayasong tini bagwi aswk no wngsinai. Malaiano norok bai tai next video o. Hwnkhe norok video no chajak khe like khai di, norok comment khai di, tai video no share khai di. Hwnkhe norok success mannani wngthong tei Target Kokborok channel o.